Kunjamasipktasa. Tatitun arunakapa liyt'apxañän. Hechos capítulo 3. Hechos capítulo 3, versículo 1, ukhaw jitata liyt'apxañäni. Pedromp Juanampixa mä uruxa temploru makhatasipkäna. 3 horasaru, ukhasti oración lurañ horasänwa. Jaqinakasti nasiwitpacha mä cojo jaqiruwa temploru punkuru sapür apanipxirïna, templor mantirinakat mayisiñapataki. Hermosa satäkisa ukawja punkuru. Uka cojo jaqisti Pedrompiru Juanampiruxa templor mantkiri uñjasinxa, limosna jupanakata mayiña, mayïna. Ukspachaw Pedrompi Juanampixa jupanakaruxa uñkatänxa. Ukatsti Pedroxa sänwa, uñkatasinsti, uka cojoxa, uka cojo jaqisti jupanakarux wali uñkatäna, mä kunsa katuqañatakjama. Pedrosti säna, janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunatixa utjkitu ukakwa churäma, Nazaretankir Jesucristona sutiparu sayt'am, sartarakim. Uk asusinsti Pedroxa kupi amparapata katusinwa, juparuxa wayti. Ukspacharakiw kayupasa, ukhamaraki kayu muqunakapasa thurt'asirakïna. Cojosti ukspacharakiwa thuqtäna, sayt'asisinsti sarnaqañwa qalltäna. Ukatsti jupanakampi chikarakiwa temploru thuqtasa, thuqtasa mantawayxäna. Ukatsti Diosaruwa yupaycharakïna. Taqi jaqinakarakiwa uka cojoruxa sarnaqir uñjasaxa Diosar yupaychapxäna. Uñjapxänwa, uka uñjasinsti jupanakaxa wali muspharatawa mulljatarakiwa uka cojo jupanakar wali uñkatarakïna. Hermosa sata punkuna qunt'ata limosna mayjasiri jaqitap layku. Mä jaqixa, mä jaqixa, juykhu ukatxa nayranakist'ariwa Tatitu Jesusam jikthaptasaxa. Ukaxa muspkañarakiwa. Nayaxa jisk'atpachawa tantachaw utarux saririyätxa. Nayaxa wali wawaskayätwa, mä 8, 10 ukhamaraniyätwa. Ukaxa, quqanakata frutanak jalaqtkänxa, ukatak nanakax manq'arapxiriyäta. Jumanakaxa amuyt'apxasmati, uka frutanak manq't'añxa. Ukaxa yaqha quqa, jaqin quqapat manq'apxayät, ukax janiw askïkiti, mä lunthatasksnasa ukhamawa. Nayaxa lunthatajama, jall uka. Ukatxa, ukxa siempre ukx manq'ataw utjata, ukx manq'iriyät, maykuti, paykuti, ukhama. A vecesaxa ukhamaw nax sarayät maykutixa. Nayax sartwa, ukatxa t'isktawaytwa. Ukat kamsansa uka utan jaqix. Ukatxa narux uñjitu, ukatxa awkixan sutip aytasa ukan yuqapa ukham apsuraqitu sasa parläna. Aka jaqisti. Aka jaqisti awkixaru jikxatatäna, ukat sänwa, wawamaxa kakinak manq'suraqitu sasina. Ukatxa taksuwayiwa uraqiru sasaw säna. Awkixasti wali p'inqata, p'inqachita juma laykux uñjasta sasaw säna. Kunapachat awkixaxa, japonesanak apnaqkän ukkhaxa, mä amigopa utjäna. Ukat Japonaru sarxatayna, ukatxa jaytjawayxänwa, uka uraqipxa, ukatxa wali jach'a uraqinïpxayätwa. Janiw pist'añax utjkänti manq'añaxa. Awkixasti. Ukat walja bolsanak, arrozanak apänxa. Mercadonxa cambionak luräna, aljäna, jall ukham. Iglesiar sarasaxa. Nayax kak manq'iriw sarayätxa, manzananak manq'suyäta, ukat awisa ukanak amtasta ukaxa. Ukapachaxa, janjamki amuyas ukanak lurayätxa. Ukatxa, utaxanxa utjki uka kakinak manq'añaxän, pero na amuyatatxa wali, mä kusisiñäkaspas ukhamjamakïn amuyataxa. Ukat chuy jumaxa, jumaxa, ukan yuqapätaw kunats llawq'araqista sasaw arnaqasinirïn uka jaqixa. Sapa kuti ukx parläna. Ukhamaw nayaxa jakasiwayta uka pachanakaxa. Ukhama maranakax pasakipkipanxa. Iglesiar sarasax Biblia qillqatanak liyt'ayät, ukat yatiyätwa ki juchaw uka jaqin utapat manq'suñaxa. Ukatxa wali juchanit nax amuyt'asiyät. Ukat Tatituru parlxayät, wali juchanipunïtwa sasina parlxayät nayax. Ukatxa uka juchanak utjipanxa nayax wali jan walt'añanjam amuyasiyätxa. Jan walinak lurayätxa. Ukatsti. Nayaxa ukham juchan phuqhantatjamaxa wal mayjt'asiyät ukat Biblia liyiñät Génesis, Éxodo, Levítico, San Mateo, San Marcos, Lucas, ukanak nax liyiyätxa. Uka jumanaka yatipta ukham sisa qillqatanakanxa. Ukat qhanakxaysixa, ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpktati sasaw sänxa. Taqiniw juch luratätanxa. Ukaxa mä chuymachäwipi. Ukampisa Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sarakipi. Ukat nax ukham uñjatasaxa, wal nayax sutjasta. Ukat Tatitu qhispiyistu, jariqt'istu, ukax khuyapayasiñapat, inaki. Nayaxa juchararat siristätwa, pero qillqatan janiw ukhamskänti. Ukatxa nar sitänwa, uksupar jumax mä aski jaqïxtawa sitän. Jakañ uraqinxa, uka utjän mä trukakipäwi. Taqisa, taqi jucha luratap laykuxa, apanukutäpxiwa sänwa, arunakapanxa. Ukampis Diosaxa, jupana jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu siwa. Qillqatan nayax ukxa ist'txa. Ukaxa kawkhanti culto utjkänxa, ukhan, pastor tuqiwa ukanakxa ist'arakiyätxa. Ukat uk ist'asaxa nay wal kusisiyäta, thuqhuñ munayätxa. Ukat yaqha jaqina achunakap manq'suyät, ukanakx wal juchañchitän naruxa. Janiw, sarxsnasti kunjamaspas sasaw saysiri. Ukhama pasakipkipanxa, nax jilïr jaqïxtwa, juchawa Tatit nayraqatanxa sasaw lup'iyät nayaxa. Ukatxa, ukham arunak liykasaxa, kamsis qillqatanxa, Taqini jucha luratap tuqixa, Diosampix apanukutäpxiw siwa. Jisa, juchx luraskapuntanwa. Ukat arunak liytxa, wali muspkañänwa. Ukampis Diosa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ukhamrakiw ukatx sxäna. Nayaxa chiqpachansa juchararayätwa. Ukaxa, uka manzananaka, jaqir achunakap manq'ayätxa. Uka frutana, uka patanakanxa. Kuna, nanakaxa, ukatxa, mä jark'aqaw utjäna, jark'atän ukaxa, ukan mantapxayätxa, ukat manq'apxayät manzananaka, kakinaka, jall ukhama. Wali jan walinak lurapxayätxa. Iglesiar sarusuxa, ukatxa Tatitutxa, walpin perdón mayiyät nayaxa. Nayaxa. Tatiturux wal Dios pagarayätxa. Jupaxa, uka juchanakat p'amp'acht'itux nayaruxa. Uka sunsan ukaxa, nayan jakäwixapi, naciwixaw. Uka Tongan uksa tuqina, mä jawira juti de Quinchun uksa tuqit juti. Kapchun, ukax Chinchun, jall ukat uka jutarakix Quinchun, ukat. Utaxat jaypachitapi. Ukanaw nayaxa jakayätxa. Ukhana wali jan walinak lurayätxa amigonakaxampi. Uka achunakxa manq'apxayäta. Uka markanakanxa. Uka dueñoxa. Uka uraqina dueñopaxa. Janiw jupaxa. A veces akatjamat juti, ukat katjapxitu, nanakax jaltawayxapxiritwa. Juman awkimax ukachixay sasaw narux siritux. Ukat janina akan jakañaxa walikit sasaw sxayäta. Ukham tiemponakax pasjtawayxa, waytat sarxarakirit uka quqanakat manq'irix. Ukham, ukhamaw nax jiltayätxa. Ukatxa arunak liykasaxa. Ukat uka arunakaxa. Naruxa mä waxt'awjam churitänxa. Arunak liyt'kasaxa kunas uñjayätxa. Uka arunaka uñstanïnxa. Ukatsti taqini jucha luratanakapata laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti, sänwa. Ukat jumanak wal ist'apxañamax, ukampisa Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristoxwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Qhispiyistu. Tatitun waxt'awap tuqixa, ina ch'usatak jupaxa jiwasarux qhispiyistuxa. Munasiñap layku, ukampix jiwasaxa justificatäxpachätant janiracha. Aka uraqinxa, yaqha utar sarasaxa, ukhamapi jiwasax mantansinxa, awisax manq'stan jaqin huertanakapata. Juchanakas laykupi Tatituxa, Tatitun waxt'awap tuqixa, jupaxa, jani kuna päksa jupax jiwasax churktanti, ina ch'usatak jupaxa jiwasaruxa q'umacht'istuxa, jupas jiwawayiwa jiwasanak layku, juchanakas layku. Ukataw sistuxa, jumaxa aski justo jaqïxtawa sasina. Uk liyt'asax wal nayaxa sutjasta. Janiw nax iyawaski, nayaxa mä wali q'añu juchararatwa, jan walinak lurta, manq'arak jaqin manq'aps manq'sta, nayax q'añu jaqïtwa sasaw siriyatxa. Kunapachatix uka arunak liyt'ta ukaxa, ukat si taqin jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sänwa. Ukatxa Tatituxa, ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu siwa. Cruzanwa jiwasaruxa Tatitusaxa, inakiwa jupaxa jiwaway jiwasatxa perdonawayxitu, ukatxa justo jaqinak tukt'awaxistuxa. Jani kuna päksa churktat, jani kuns lurktanti. Ukatxa ch'axwawaytan, tuqisiwaytan, jan walinak, ukanakatxa q'al p'amp'acht'awaxistu Tatitusaxa. Wal nayax Tatitur Dios pagartxa. Aka mä jutän ukaxa, veranonwa, ukatxa camporu sartan, patanakaru sartan. Ukatxa Pedroxa, chawlla katukasinxa, mä discipulow Diosanxa tukt'awayxi. Mä jawiraw utjän, jisk'a qhich'anaka mantäna. Jiwasanakaxa utjän mä metalat luratän pasoxa, ukat ukamp ist'arapxirïta, ukamp ist'antapxarakirïta ukham. Chawll katurinanakax sarapxayätxa. Janiw red uñjkänti chawllanakax, ukaru katuñatak uskuntayätxa. Ukatxa nayaxa chawll katsurïtxa. Qänanak aptirïtxa, uka manqhankän chawllanakaxa. Uka jani jach'anakäkänti lupi qhant'anïn ukatxa. Ukat jumanakasti, pastorapxaspaxa, nayraqatax chawlla katupxañamaw. Ukham nanakax lurapxirïtxa. Utanxa, mä pichaña utjäna, ukatxa, ukaru, uka pichañan law p'apsuwapta, ukat kañxa uskt'apxayätxa, chawllanak katuri sarapxirïtxa. Nanakaxa, ukat san sanskiw kankapxayätwa. Wali anchhun uka jawirax, kinchun tuqit jutänxa. Ukatxa saraqanisxa, naptan sata uka jawirampi jikthaptän ukaxa. Chun uka jawirampi, maynimpi. Ukatxa, ukat nanakax sapxayätwa jan chun ukan umapaw sasa. Chiqpachansa. Chawll katsupxayät ukx wal nanakax kusisipxayätxa. A veces redimpi katsupxayäta, kunapachatixa redx apkatapxayät ukaxa, ukat alwax facilakïnwa katuñax. Mä estanque lurapxayäta, ukat jist'antapxayät, umx qichupxarakiyät ukatxa. Jisk'akïnwa, wali uma, walja umanïnwa. Ukat q'al umanak apsupxiritxa, uka chawllanakax ukharuwa qhiparäna, ukat nanakax katupxayäta, nanakan manq'añataki. Ukat kuns may lurapxarakiriyätxa. Mä pichañaw ukan utjäna. Jani qullqinipkayätti, ukatxa nanak ukampiwa. Ukat uka cemento mä iluparas utjixa, ukampi katupxayätxa. Anzuelonakax, challwanakax katjirix, ukatxa apsupxiriyätxa challwanakax jach'anak, como Pedro o nayampach, nayraqatax katuñaw chawllax, ukatxa pastora tukt'xapxätaxa. Ukham jisk'akayät, ukham nax katuriyät chawllxa. Kunas jan walikänxa. Arunak liyta, ukat juchaxa, ukat narux mantawayitu. Nayaxa infierno sarañaxänwa. Ukatxa jaqin manq'ap manq'ayäta, uta uraqinaka jan jaqin uraqipar mantansin, apsusin manq'ariyäta. Janiw nayaxa infierno sarañaxa wakt'itänxa. Iglesia sarkasaxa, nayax llakt'atakipuniyätwa. Ukataw nayaxa chuymaxanxa, ukatxa liyta Biblia. Jichhüruxa liyt'atanwa capítulo 3 de Hechos. Hechos capítulo 3 ukanxa kamsisa, liyt'atan ukanxa. Pedromp Juanampisti temploru makhatapxirïtayna. Jaqinakasti nasiwitpach mä cojo jaqiruwa templo punkuna sapüru apanipxirïna, templor mantirinakan mayjasiñataki. Ukatsti Hermosa satäkisa ukawja punkun uka cojo jaqixa Pedrompiru Juanampiruxa temploru mantkiri uñjasinxa limosna jupanakata mayïna. Ukspachaw Pedromp Juanampix juparuxa uñkatapxäna, ukatsti sapxäna uñkatïta. Uka cojo jaqisti jupanakarux wali uñkatäna, mä kuna katuqañatakjama. Pedrompi Juanampixa sänwa, janiw quris qullqis utjkituti, ukampis kunti utjkitu ukakwa churäma sasina. Janiw jupax qurinïkatanas ni qullqinïkataynasa. Ukatxa, Nazaretankir Jesucriston sutiparuwa sayt'am, sartarakim sasaw säna. Uk churäm jumaruxa sasina. Jesucriston sutiparu jumax sarnaqañ qalltam sasaw säna. Tatit Jesucriston sutiparu sasina. Sarnaq. Ukat jupaxa Jesucriston sutipxaru jupax qallti y sarnaqarakiwa. Nayaxa kakit manq'ayäta, manzanat manq'ayät, kakinaka, jaqinakan achunakap manq'ayät, duraznonaka. Wal nayax juch lurawaytxa, infierno chiqakipuniw sarañax wakt'itänxa. Nayax ukhampin piensayätxa, infiernorukipini sarchix sasin. Tatit perdont'asita, perdont'asita, sasaw nax wal achikt'asirïtxa. Nax jisk'akiyätwa. Sum amtast qawqha maranimpi 13-njamakiyätwa, wali juchaniyät nayaxa. Kunapachatix arunak liyt'ayät ukaxa. Kuna arunaks naxa aruxa liyt'txa, uñjtxa, sarakipï. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sasaw si. 23 de Romanos capítulo 3 ukana ukham parli. Kawki kunasa jiwasarux aka amuyt'ayistuxa. Qillqatanxa, kunapachatixa mayam mayam liyt'atan, ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti si ukham qillqatapi, ukham qillqataxa, ¿janicha? Kutx 24 kamsarakisa. Wali muspkañawa. Ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakar qhispiyarakisti. Juchi luratam laykux janiw katuqatätati sipi Diosaxa. Ukatxa 24 kuns parlixa. Ukaxa jak'apurankakiwa, pero ukanx wal amuyt'ayistu jiwasaruxa, arunakaxa. Diosaxa ukxa suma munasiñaniwa. 24, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapatxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu si. Diosan waxt'äwip tuqi jiwasax katuqtanxa. Jiwasaxa ina ch'usatakwa qhispiyistuxa. Payga saskistuxa. Ukat jumaxa, primero ukanxa siwa jumaxa, jaqin achunakpat manq'staxa, kakinak manzanak manq'staxa, jumaxa infierno sarät sistu jiwasaruxa. Ukatxa payiri ukan kamsarakistusa. Ukaxa Tatituna munasiñapatwa, ukatxa ukampis Diosan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu siwa. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistuxa siwa. Nayax wali juchararayätwa. Ukatxa infierno sarañaxatak wakt'ayatayät nayax janiw, ukat nina wiñay aqkir ninankxañaxän nayaxa. Arunakanxa, Diosax parlaskiw nayata, nayaru saskit, taqini juch luratam layku janiw katuqatäpkta Diosampix sipi. Infierno sarañapawa, ukham siw arunakanxa. Chiqpachapini ukham sixa, infierno sarañaxätwa. Kunapachatixa liyt'askaktanxa, aka arunakanxa, kunapachatixa jiwasax liyt'tanxa, ukatxa wali kusisitaw jikxatt'astanxa. Ukat si taqin jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkit sixaya. Nay jaqin achunakap manq'ta, sandianaka, kakinaka, Tatituruk iyawsta. Yaqhipanakxa taksunawapxirïnwa, janiw nax taksuñ munirikayät, k'achitatak nax lurayät. Janiw ich amuyt'ksnatix, amuyataxatxa, nayax mayjätwa siriyätwa. Nayax ankuwata manzanat say manq'ktxa, jan takxatasaki, nayax wal amuyt'asisawa lurta. Ukham liyt'ta ukatxa. Kakita, manzan manq'irita, jucha lurasina. Ukkhaxa infierno sarañapakipuniwa. Pastoraxa jilanakarux sänwa. Arrepientisipxam, oración lurapxam sasaw siri pastoraxa. Maynax juchat p'amp'acht'itasaw jupax wal mayirïn Tatitutxa. Kunas jan walikataynaxa. Ukhamatinax saraskakiristatxa. Janiw juchax lurañäkxaspat, vueltatxa juchxa luraskakirakiyätan mayampxa. Ukatxa wali kusisitaskayät, juchar lurkayät ukhax. Jan sum yatkasaxa, jan yatkasaxa, manzananak kakinak jaqin huertapat apsusin manq'apxiriyät. Ukatxa yaqhipanakaxatxa nayax sararakiyät iglesiarux. Ukax walpin mayjt'aytan ukarak amthapist ukaxa. Nax infierno sarañaxänwa. Kunapachatixa nax ukanaka amtasta, asxarañaw mantitänxa. Amigonakampi nayax jikthaptasaxa, nayraqataruw sarapxiriyätxa. Nayaxa infierno urukipiniw saraxa, sayät, ukham sasaw lup'iyätxa. Wal llakisiriyät, kunaruk iglesia sarxax sayätwa. Ukatxa, justakiw iglesiaru sarax sasax, sarantawaxarakiriyät. Janiw munxayätti, pero sarakiyätpi. Ukat pastorax uka alayatx arsunïnxa, jumanak juchararaptaw sasaw siri. Ukat pastora parlan ukaxa, chuymachkitaspas ukhamänwa. Taqini jucha luratanakamtxa Diosampi janiw katuqatäpktati sänwa. Ukampisa Tat Diosan munasiñapatxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasaru qhispiyistu sarakïnwa. Ukax wal kusisïtänxa. Ukax Tatitun arunakapa, chiqasa mayni juchararät nayax sistu, y Tatitux sistu juma justuxtawa. Tatit Jesucristowa jiwatayna, jiwasan juchanakas layku. Nayaxa, 13 maranikayät ukhaxa, ukat nayax yatxayät uki juchanakax p'amp'achataxiw sasin. Taqini juch luratapatxa, janiw katuqatäpkit Diosampix sänwa. Ukatxa, jumanakaxa, Tatitun waxt'äwip tuqi jumanakaxa, juchanakamax p'amp'achataxi Jesucristowa tuqi qhispiyasiñ churaptam sasaw säna. Ukax wali muspkañapunïnwa. Tatitun wilap tuqirakipi, jiwasaxa, juchanakasa p'amp'achataxtanxa. Ukatxa, jan jiwasa kuns lurktanti, ukatxa Tatit Jesucristompina jakañ munxayätxa. Ukapachasti. Seminaristanakwa jawsaytapiyäna. Ukat nayax sarawaytwa. Ni khitis juch lurkiti, ukatxa. Ukatxa, kunatsa, Tatit Jesús juchanakasxa p'amp'achawistu, ukatxa iyawsañapaw maynixa. Juchaxa p'amp'achatätanwa, alaxpach markaruw sarasktanxa, arunak liykasas. Taqini liysipkatapatxa, arunakxa, ukana jiwasar qhanañchistu. Jumanakaxa, ukampis Diosampixa, jupa jach'a munasiñapan ina ch'ustakwa katuqistu. Jesucristo tuqi jiwasanakar qhispiyarakistsi. Juchanakas layku Tatit Jesús jiwatayna. Wilap tuqi jiwasax q'umachataxta, perdonataxtanwa. Jumaxa qhispiyataxtaw, justo jaqixtawa. Tatitux sistu jumax qhispiyataxtaw, entonces siti justo jaqistan jan infierno sarkañäniti, iyawsatas tuqi. Mä animalar uñtatayätanwa nayraxa. Tatitux munistuwa. Jupaxa Tatit Jesús jutawayätan aka uraqiruxa. 13 maranikayätan ukhaxa. Nax wali jan walipini jikxatasiyät juch lurataxatxa. Arunak liyt'asaxa, nayaxa amuyt'twa. Tatit Jesucristo wilap tuqix nayaxa jariqataxt, q'umachataxt, qhispiyataxtxa. Qullana ajayusti, chuymaxaru juti. Ukat jakawixasti trukakiptawayiwa. Tatit Jesusaxa wilap wartasiwaynan juchanakax layku. Y juchaxa p'amp'acht'awayxituwa. Tatit Jesusaw infierno punkut wayuqanitu. Tatitu Jesusaw luraway ukxa. Kunaspas kawkiskpasa. Ukapachawa. Nayax mä ministro evangelio parliri ukham tukt'añ munayätxa. Jani mä pastorakïkayätti, mä k'ajkiri pastorakïkayätti. Nayaxa munayätwa parlaña, kunjamsa juchatxa p'amp'achatätan, uk wal munayät parlaña, kunjamatsa nayax juchat p'amp'achayätxa. Sasaw nayax walpini chuymaxanx arsuñ munayätxa. Jaqinakaruw awist'añ munayät ukanakax parlxayaña. Ukapachawa. Misioneroxa Estados Unidos markat Corearu jutatayna. Janiw jupax coreano arunak parlañ puedkänti, yatkarakïnsa. Jupax traduccionampiwa qhanañchaskän, mä seminario jupax churax sasaw parlan, nayax wal sum ist'ti ukxa. Nayax ukatxa ukhaw mantawaytxa, ukhax 15 maranïxpachayätwa. Taqiniw jilïrinakanxa, naya jisk'akiyätxa, ukat misionerosan uksupar wawaskiwa. Jutaskpanay, pero jani ukhamak jutpan sasaw sän, nax seminarionxa walpin yatiqayätxa, wali muspkañäni. Tatitu Jesucristo wilap tuqiwa, jiwasaxa juchaxax p'amp'achatäxtanxa. Ukxa yatiqayätxa. Kunatsa wali facilakïnwa juchat q'umachasiñaxa. Uka Tatit Jesusa perdonawaystuxa. Taqini, ukatsi taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sänapï. Tatitux ukat naruxa justo jaqixtax situxa. Juchaxaxa jariqataxataynawa. Qhanak arsuskixa. Ukat kunapachati cruzan ch'akkatatäkïnxa, aka Romanos 3:24, ukampisa, Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakiw katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu. Ukatwa jiwasaruxa ukham yaticht'istuxa, ukhamatwa jiwasax justo jaqinakaxaña. Janiw ukhamskiti. Jiwasaxa justificatäxtanwa, justoxtanwa, q'umachataxtanwa, aski jaqinakar tukt'ataxtanwa. Ukatxa sistu jumax justoxtawa sistuwa. Ukaxa, ukhamaxaya. Tatit Jesusaxa janiw narukïtskitu, jumanakaru sapxaraktamwa. Jumanakaxa apanukutäptaw juchanak lurapxatamatxa sasaw sistu. Tatitu Jesucriston wilap tuqi jiwasax jariqatäxtanxa. Jiwasaxa justo jaqi tukt'atäxtanwa. Aka arunakaxa. Tatit Jesusaxa juchanakasxa jariqawayxistuwa. Tatit tuqiwa jiwasaxa justo jaqinak tukt'atäxtan jupan munasiñapata. Jiwasax kawkharu sartanxa, sartanti infiernoruti, jan ukachixa kawkharu sartanxa. Jaqinkakip manq'susa, jan wal lurasa. Janiw jiwasarux juchanchkistuti, jan ukachasti, jiwasaxa jan juchanchasakiwa, uka waxt'äwinakxa churistux jiwasaruxa, jupaxa jiwaway jiwas layku, chiqasa wali muspkañawa, wali kusiskañarakiwa, ukatsti. Naya layku wali muspkañawa, Tatituxa na layku jiwawayi. walis jan servir jaqiyät nayaxa. Ukaxa cuerpopa entregaway jiwasanak lantixa. Naxa jisk'a iglesiaru saririyätxa, Samson uka iglesiaru. Mä uruxa iglesiarkasaxa. Kunati jan sañaxäkan ukaxa, nax jani juchanïxt, nax katuqtwa, juchat q'umachatäxtwa sayät. Ukat iglesia uk ist'asax walpin jupanakaxa luqhixiw uksuparax sasaw sxapxäna. Colerasipxänwa. Ukat nax jani juchanïxti, si jupax juchararäkasa. Ukat nayaxa uka Tatitun arunakap nayaxa ukaruw iyawsayätxa. Chiqas lunthata puriskayätwa. Janiw arunakamp tuqix awisax arsuñjamäkiti. Ukampisa Diosan jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakwa jiwasanakar qhispiyarakistu, sipi. Cristo Jesús tuqi. Jilatanaka, khitis saspaxa, juchampi juchanchatäskatapaxa, ukat, Jesús, wali jucha luratam layku, janiw katuqatäpktati sänwa Tatitumpixa. Ukatsti, jach'a munasiñapa laykuxa, Diosaxa ina ch'usatak katuqistu, Jesucristo tuqirakwa qhispiyarakistu, sipi. Ukatxa justo jaqinak tukt'ayawaxistutuxa. Taqi mayniru jumanakarux saptamxa. Kuna pastorañapuniti, jan, facilakinwa arunak qhanañchañaxa. Wali facilakinwa arunak qhanañchañaxa. Kunjamats juchanakax p'amp'achataxi, jall ukanak jiwasaxa, Tatit Jesucristo jiwaway cruzana, uka tuqi jiwasaxa, juchax p'amp'achataxtan, jall ukham facilakiw predicañaxa. Ukatxa sarakistu jupaxa, justoxtaw sistuwa, jumaru nayaru. Kunapachati ukham sistuxa, janiw juchararaxtanti. Justoxtaw sistuxay. Ukatawa, nayaxa evangelio arunak qhanañchtxa. Seminario tukt'ayxasaxa, Estados Unidos sarawayta, ukat arunak qhanañchir sartxa. Mä canal de televisionaru sarap qhanañchiri. Ukat khititix ist'apkitan ukaxa, ukat nayax parlxaytxa, ukham ist'asaxa jupax wal jachix nayar entrevistiri ukax. Ukat canal CBN siski ukampixa, mä 10 canalanakaw ist'a, ukaxa predicasïnxa. Jichhakamasa parlayasipkakiwa Latinoamericanxa. Uka transmitisipkaki, uka enlace tuqiraki jupanakax qhanañchasipki. Jiwasax pagañasänuwa, pero janiwa pagapktanti, ina ch'usaki jupanakax. Walja maranakawa, jupanakaxa transmitisipkixa, inaki, janiw khit kunas pagatäkiti, 120-ni canalanakan sermonanakax, uka predicanakax ist'asipkixa. Wali muspkañawa, kusiskañarakiwa. Ukat nax jupanakam jikthaptayät ukhaxa. Lup'iwixaxa, Tatitun arunakapampixa, ukaxa may mayänu. Lup'iwix janiw walikanti, y Diosan arupasti mä chiqa arsurakin. Jumanakax kunjamsa ukarux sapxasmax. Tatitun arup jiwasax arktañasawa, janiw jiwasan lup'iwisaruxa. Pensamientoxanxa, narux situwa jumax chayllwa katütaw situwa, pensamientoxax. Tatitun arupax kamsisa. Jesucristo wila tuqi juchamaxa p'amp'achataxtawa, jichhaxa justo jaqixtawa. Khitin arunakap sumanakax ist'apxäta. Diosan arunakap ist'añasawa. Janirakiwa ukham, ukatsti taqinimpi jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpktati sixa, ya. Ukampis Diosana jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa, Tati katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakar qhispiyarakistu. Ukat ukham ist'asaxa, janiw nax juchararaxti sayätwa. Iyawsaw tuqiw nayax janiw juchanïkti sayätwa. Pero concienciamansti jucha utjaschixay, janiw qhispiyasiñax concienciampikiti, jan ukasti Tatitun wilapatawa sayät nayaxa. Ukaw chiqax askirakixa sasa. Nayaxa alaxpacharuw saraxa sayätwa. Qhanakwa qillqataskixa. Ukatxa, wal arunak liyiwaytxa, mayamp liyiwayta, mayamp liyiwayta, wal kutiw nax liyiwaytxa. Nax ukham liykasaxa, nayaxa parlayätwa. Jichhüruxa. Romanos capítulo 3. Hechos capítulo 3, uka ujanxa. Sarakipï. Pedrom Juanampisti mä uruxa temploruw mantasipkäna, 3 horasaru, ukatsti oraciona lurañ horasänwa. Jaqinakasti, nasiwitpacha mä cojo jaqiruwa templona punkuru sapüru apapxirïna, templon mantirinakaru mayisiñataki. Hermoso satakis ukawja punkuru. Uka cojo jaqisti Pedrompiru Juanampiru templor mantkiri uñjasinxa, limosna jupanakat mayïnwa. Ukspacharaki Pedrom Juanampixa juparuxa uñkatapxäna. Ukatsti Pedrox sänwa uñkatapxita. Uka cojo jaqisti jupanakarux wali uñkatäna. Mä kunsa katuqañatakjama. Ukatxa Pedroxa sänwa, janisa, janiwa quris qullqis utjituti, ukampisa kuntï utjkitu uka churäma, Nazaretankir Jesucriston sutipar sartam, sarnaqarakim sasaw sänxa. Ukhamataw iglesiaxa tantachäwix wakt'ayatänxa. Ukham aka yaqha paisanak sarasaxa, aka evangelionak nayax parlir sartxa, Corea markanxa, jichhaxa, iglesia qalltanxa. Primera vez jutirinakaxa, wali llakitäpxänwa juchanaka, juchararätan sasina. Chachaskpansa, warmiskpansa. Janiw aka arunakax luratäkiti pastor Ock Soo Park jupampixa, jan ukasti Tatit Jesucristona qillqatawa. Ukax mä tawqa juchararächi, ukaxa Tatit Jesusax perdoniwa, uka mä abuelitona juchapxa perdoniwa. Ukax mä wichitax jiwirjamaski ukan juchapsa p'amp'achawarakiwa. Ukatxa arunakaw yatichañ ist'ayañasa, juparu parlxayañasa. Iglesiaxa wakt'ayasiskiwa. Awisaxa Ukatxa wali trabajisna, arunak qhanañchisna, ukaw narux jutituxa. Nayaxa yaqha markanakar purisaxa, mä traductorampi evangelioxa qhanañchiritxa. Walja jaqinakaw juchxa p'amp'achayasiñ katuqapxänxa. Taqi chiqa sarkasa, walja markanakar purkasa. Kunjamsa Tatit Jesucristox juchasx p'amp'acht'awayistu. Estados Unidos tuqinsa ukhamarak ist'asinxa wal muspharapxänxa. Ukatxa mä periodistax ukham ar ist'asax walpin jachañ qalltänxa. Janipini mä canalans nanakarux cobrapkituti. Jichhax 20 maraxpachawa, jupanakax parlasipkakiwa, qhanañchasipkakiwa, uka unti parlanwakta uka mara ukhaxa. Tatitu Jesucristo tuqiwa jiwasax p'amp'achataxtan juchasaxa sasaw nayax sayäta. Taqi aka uraqpachana, kawkharuti sarta ukhan uk parltxa. Ukatxa nayax Tatiturukiw uka luräwipatx Dios pagartxa, janiw nax puedkiristati. Ukhamak parlaskta Tatitun arupaki. Ukatxa walja jaqinakaw sapxiwa cristianotsiwa, ukat juchararat saskarakiwa. Ukat kunas wali llakixa, Jesucristo uñjasax llakt'ast nayaxa. Tatit Jesusaxa, jiwasan juchas layku jiwatayna cruzana, taqin juch lurasat laykuxa apanukutatanwa, alaxpach markatxa apanukutatanwa, ukampisa, ina ch'usatak jiwasaruxa, munasiñapata, p'amp'achistu taqi juchanak Jesucristo tuqxa. Jumanakan utjpachati, janipin jan juch luririxa, utjiwa jucha luririxa. Taqi jucha luratap tuqixa, ina ch'usatak jiwasaxa p'amp'achatätan juchasaxa. Tatituy jiwasaru q'umacht'istu. Tatitun waxt'äwi tuqiwa ina ch'usatak katuqarakistu. Jumaxa aski chiqa justo jaqïxtawa. Juchamaxa p'amp'achatäxi ukham siw Tatit Jesús. Jumanakax iyawsaptati. Ukataw nan jakäwixax trukakiptawayi. Qullan ajayuxa, narux irpawarakituxa, uk uñjawaraktwa. Jichhakama. Nayaxa, jichhakamas invitasipkitu anqäx markanaka sarañatakixa. Janiw anchhit sutinakaw amtasiñ puedti. Ukat walja ministronakaru yatichus sarapxañapataki. Wal, iglesianakxa, nanakaxa, prepart'asipktxa. Tatit Jesucristoxa q'umachistu, ukanak parlapxañapatak. Misioneronak taqi aka uraqpacharu khithaptxa, evangelio qhanañchapxañapataki. Naya sararaktwa y evangelioxa qhanañchaniraktwa. Muspkañaw Tatitun luräwipaxa, jichhürunakanxa, walt'at iglesianakaw utji. Ukat sapxiw juchararätwa sapxiw jupanakax. Uka ancianos sarakiw nax juchanïtwa sapxarakikiwa. Tatit Jesustat ist'aspaxa, wali llakt'atäspawa, uk ist'asaxa. Nayax juchanakamp p'amp'acht'awayxtwa saspaw jupaxa. Ukhamjamak amuyatatxa arsuskaspaxa. Jiwawayiwa juchanakas layku. Jaraqawayistuwa. Walt'at iglesianakaxa, Corea markanxa. Ukatxa juchararätanwa sapxi jupanakaxa. Jiwapxiwa juchanpacha. Jupanakax llakt'atäpxiwa, ukat ukanak amthapisax wal mayjt'ataw jupanakaxa. Usutätsa ukham. Janiw ukhamäkiti. Chiqas juchararapunskayäta, pero jiwasasti, Biblianxa sistuwa, Tatit Jesucriston wilap tuqiwa, jiwasa q'umachatäxtan, perdonatäxtanxa. Muspkañarakiwa arunakapaxa. Kunapachat liyt'tan, juk'amp liyt'askakta, liyt'askakta, wali juk'amp liyiskaktanxa. Wali qhanawa Tatitun jichhapaxa, kunjams p'amp'achawaysitu ukanakxa, Tatitun munasiñapata. Jupax qhispiyawaystuwa. Ukatxa kantaraktanwa. P'amp'achataxtanwa. Janiw qullqin qurimpisa, ukax chhaqtirikiwa. Jan kuchasti. Tatitu Jesucristo wilap tuqiwa, jiwasaxa perdonataxtanxa. Aleluya. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, jiwas layku. Juchasxa, nar juchat waysun wayistu jupaxa. Ukatxa wali askiw iyawsañax Tatit Jesusaruxa. Oraña, ofrendaña, janiw ukäkiti. Tatitun wilapa perdonawayistutuxa. Juchasaxa jariqataxtanwa, janq'u khunur tukt'awayxi. Ukham, ukawa Tatitur iyawsañaxa. Jichhüruxa, jumanak akan jikxatt'asiptaxa, janiw taqinir uñt'apksmati, pero Tatituxa siwa arunakapanxa. Taqin juch lurapxatap laykuxa, taqiw apanukutaptaxa, janiw katuqatapktati sistuwa. Ukampis Diosana jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu siwa. Diosaxa jiwasarux justütawa sistuwa, entonces justüt nayaxa. Janiw juchararaxtanti. Tatitu Jesucristo wilap tuqi. Walt'at iglesianakan Corea markanakanxa. Ukat jupanakax juchararätanwa sasipkixa. Nayax janiw ukxa creekti. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi juchanakas layku, perdonawayistuwa. Ukatxa, uka juchatxa waysunistuwa jiwasaruxa. Janipuniw juch lurktinti, jan wal lurktan, uka janiw uk siskti. Jan kuchi infierno sarañasayätanwa. Ukatxa jupawa jiwas lanti castigoxa katuqawayi uka t'aqhisiñxa. Uka wilap tuqiw q'umachatäxtanxa. Perdonataxtanwa. Janiw qurimpis ni qullqimpisa, ukax chhaqtirikiwa. Tatit Jesucriston wilap tuqiw jiwasax q'umachatäxtan. Aleluya. Diosaxa jumanakaru saptamwa, jumanakan juchamaxa q'umachataxiwa, Jesucristona wilap tuqi jariqataxaptaxa, siwata Diosan arupanxa. Ukaruxa iyawsañasawa. Ukat jiwasa lup'tanwa, juchararätan sistan lup'iwisampixa, pero Tatituxa sistu jumanakax justoxaptawa, santoxaptawa sistu. Jariqataxaptawa sistu Tatituxa. Ukax lup'iwisax janiw importkiti, Tatitun arupaw ukaw ist'añasaxa. Aka alwatanxa, jumanak akankasipktaxa. Aka arunakasti, wali suma chuymanakamanx mantpan. Wali sum sayt'apan uka chuymamansa, amuyumansa. Ukat Tatitu khithanitanaxa, mä sapa yuqaparu. Ukatxa cruzan jiwawayi juchanakas layku, juchanakasasti p'amp'achatawa. Jesucriston wilap tuqiwa, jiwasax santificatäxtan, jariqatäxtan. Jiwasanakaxa, wali kusisita suyt'asktanxa alaxpacha qhapaq markxa. Kunajamasa, mä juk'anak tiempox pasakiptkipanxa, mä q'ixu q'ixjamawa, nayaxa, 80 jilanïxtwa. 83 ukhamaxtu, inas pantjasta awisax. Awisax 83, mayrak yaqha arsurakta ukhama. 83 maranïxtwa. Kunapachatix Tatitut lup'ta ukaxa, naxa chuymaxa ch'allxtitu, Tatit, kunat jumax qhispiyawaystumawa sisnayax. Jumax nar munistawa. Nayaxa mä jan sirvir jaqiyätwa. Kunas naru qhispiyistasa, sis, wilap wartawaynalayku. Wilapampiwa narux q'umachawaytu. Juchitaq juchanakasa perdonataxtanwa. Llakt'asiñjamawisaxa. Walja pastoranakawa miembronakaruxa juchanïtan sasaw parlxayi. Inach'usakis jiwaspa jall ukhamäxi ukaxa. Biblianxa, Tatit Jesusaxa perdonistuwa, q'umacharakistuwa. Biblia qillqatanxa, ukaxa Tatitun waxt'awap tuqi jupaw khuyapt'ayasistu. Justificataxtanwa Tatitun jiwawipampi, jaktawipampi. Chixani juchanixtanti. Tatituxa, jumatix jan iyawskätaxa, Tatitux llakita uñjkxatasini. Ni juchax utjxit jumaxa, aski jaqixtawa, Tatitu uk lurawayi. Niw Tatit nayraqatar makhatsnat wali juchararat sasaxa. Tatiturux jak'achasnawa, ukham q'umacht'at jupaw wilapampi. Ukham walja maranakaw, ukham jaktanxa, awisax jan yat sum yatisa, jichhax jikthapxaraktanwa, Tatitumpix arunakap tuqi. Yaqhipanaka sapxanira sarkatma qhipatak sara, jall ukhamanak parlapxaraki. Tatitukiw yatixa, kunaratus nayaxa saraxa alaxpacha markaruxa. Jichhpachäxchini, akat mä qawqha mararuchin, jupa maynikiw yati. Pero nax Tatiturukiw Dios pagarta, jupan amparapanktwa. Nayaxa mä jaqix munasiwayitu Tatituxa. Jiwas lanti jiwawayi, wali muspañjamawa. Utjpachati mä jaqixa, nayat juk'amp walja maranakanixa. Janiw, janitix jupanakaxa munapkiti. Kunapachatix Tatitux uñjistan, Tatitun wilapaw jiwasaruxa perdont'istani. Ukaruw iyawsañasax jiwasaxa. Chiqansa, janiw juchararaxtanti. Tatit Jesusaw jiwasaruxa juchanakasxa q'umacht'awaxistu, jariqawaxistu, ukataw yupaychtan, jach'añcharaktan, jumanakas Dios pagarapxam Tatituru. Ukhamaraki, uka jumana familiamaru, jak'a jaqi, jaya jaqinakaruxa parlxayapxam. Juma juchamax p'amp'achataxtawa sasina. Taqi juchanakasaw q'umachataxtanxa. Ukatxa jupanakax Tatitur iyawsapxanixa. Janiw ukaxa mä khuyapayasiñäkiti, jan ukasti Tatitu jumaruxa qhispiyawaytamxa. Alaxpachan jiwasa jikxatt'asiñänixa, ukat jiwasaxa uñjañänixa, wali muspkañanak, parlaskakiñäni. Aka suma arunakaxa, Tatit Jesusax wali qhanpach qhanañchawayi. Jiwas lantiw Tatitux jiwawayi, juchasax p'amp'achatäxiwa. Ukham evangelio jumanakaxa orapxañäni, evangelio qhanañchasipkaki. Dios Awkixa, Tatit Jesucristo wilap tuqiwa nan juchaxax p'amp'achatäxtxa. Ukataw wal nax Dios pagarsma, Tatay. Jumax walja jaqinakaruw yatiytaxa. Jupanakax iyawsapan, ukhamarak q'umachatäxapxiwa. Tatitumpix wiñayans wiñayap jakapxan alaxpachanxa. Jichhürux Dios pagaraptu aka cultonxa tantacht'asipta. Amén. Dios pagara.